Banget ya hidup ya hari ini ya. Berumur marah-marah mulu. Berat habis. Makanya ini gue dari kemarin mundar mandir nyari obek kan. Ini udah bulan depan udah mau lahiran. Lagi zaman begini bini lu bunting mulu lagi. Daripada positif virus, yang mendingan positif sekalian bini gua. Woi, Astagfirullahaladzim. Suwe banget lu, ngagetin aja. Ngapain lu pada? Bukannya pada ngaji, malah main di pinggir kali pada bengong aja. Apa yang lu pikirin sih pada? Lagi masalah kopi lagi. Mulai puyeng ini pada kedua. Yang puyeng apa pada? Ya, namanya lagi susah begini, kita lockdown, kita di rumah aja ini begini. Nih, gue udah kerjaan nih. Nah, apaan tuh? Ini nih. Mau bulan puasa nih, lumayan nih. Serius nih lu pada mau? Udah mau lah. Emang ngecat apaan, Krim? Es balok.